Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. S lxir merra fell-awen i kunwi ara d-iqqimen d wahil n ṛṛadyu Tizi Uzzu i tmeddit-agi n ttlata, d Tala n yizlan am leɛwayed si 6 alma d 7. Ad nruḥ ad d-nesmekti tiqdimin d wayen akk i d-ḥeggunt yal tameddit n ttlata akked Buɛlam Rabia. Mselxir a Buɛlam. Mselxir a Zira, azul akk imsefliden i yennumen smuzguten-aɣ-id, ttaken-aɣ-id tameẓẓuɣt. Neḍmeɛ ad sen-id-nawi s kra n wayen ara yersen deg lexwaṭer-nsen, deg wulawen-nsen. Mselxir merra fell-awen ihi, i kunwi merra ara d-iḍefren tadwilt akka alma d 7 tmeddit, ama d agad d-isellen s ttawil-agi n FM, s ttawil-agi n satellite, neɣ s ttawil n internet, nɛawed as-d-nales www.radioalgerie.dz, ad tfernem ṛṛadyu Tizi Uzzu n ṛṛadyuwat tamiwin n tmurt. A win yerban imuyag-is, d acu isegli yeqqazen deg-k? D acu ujajiḥ imecḥen deg wul-ik? D imeṭṭi ur d-izrareg ɣef yiẓri-k. Ay ul-iw daxel berra fiḥel. A win ifernen weḥd-s, tesgunfaḍ ɣef teẓrut, twehhaḍ udem-ik ɣer wedrar, aɛrur ar webrid. Abrid deg serrun yemdanen, mi yefkan, mi yefkan ul-nsen ar tid n wiyaḍ. Udem-ik iweɛɛa ɣer ubrid deg serrun yemdanen, mi yefka wul-nsen ad zziwezḥen, mi yefka wul-nsen ad jellben, ad muqlen akkin akka. D acu ixeddem wihin, d acu ixeddem wa? Wa yettader, wa yettali. Yal wa anida iqsed tilufa. Yal wa issefqad ar wanida yuddi ma teṭṭef. Yal wa anida ireqqed asirem. Kečč, a win yerban imuyag-is, tuɣaleḍ-d akk deg-sent. Tuɣaleḍ-d i kra k-ṛeggmen wussan, i kra k-iṛeggem usirem, tufiḍ kra din d aḍu, kra din d ilem. Tuɣaleḍ-d i tid k-iṛeggem targit, tufiḍ kra din d aɣerru. Tuɣaleḍ-d i tid k-ṛeggmen medden, tuɣaleḍ-d i tid i k-iṛeggem yiḍelli neɣ temẓi. Tufiḍ ziɣ cwiṭ kan i tettalas temẓi, am tefsut fi tt-tedda tezɣayt unebdu. Cwiṭ kan i yeǧǧa uɣurar, idlu-d fell-as ucelyaḍ n temqeccit, yettaǧǧan ttjur d iqajḍaren. Isegli yeẓẓaden deg-k, urɣu yettmenɣuɣuden deg wul-ik, iẓra-t kan umedyaz. A win isgunfan ɣef teẓrut, iweɛɛa aqadum-is ɣer wedrar, ma d aɛrur-is ɣer ubrid, ma tebɛen-k-id ur k-cqin, ma qeḍɛen-k-id anef-asen. A win yerban imuyag-is. Ur tezdiḍ d ḥedd tuzzmiwin d tujjmiwin, k-iqellan tanafa neɣ azmumeg ad yiɣzif. Ɣas amedyaz deg yiman-is, ɣas amedyaz am kečč, yettawin lewhi s wallen, yettawin diɣ ul-is i tdakumt-is, i yeḥṣan anta tutlayt s ara tesneqdeḍ, i yeḥṣan anta tutlayt s ara tessenṭaqeḍ ul yezmumgen, neɣ ul yennuɣnan, neɣ ul yeggugmen, yesgugem-it wesḥissef. D tmuɣli yesmeglizlen ar daxel, yesmuzguten ɣer daxel. Ay ul, wama ar ubrid, win yebɣun yesru, win yebɣun yeddu ɣef tfednin, win yebɣun icfu, icfu i wayen nniḍen. Keččini, ayen mi tecfiḍ, ayen i k-yehban, d liser d thuski n ddunit. Ihi, anef ad srun, anef i tiṭ n ubrid ad tɛass. Win yebɣun icuf idmaren-is, win yebɣun yezzeɣzeɣ, win yebɣun yaɣ-d azal s yidrimen, i taddart g ur ssenqaden, i taddart g i teswiḍ ayen yeswa lǧib-ik. Kečč, a win yesgunfan, terbiḍ imuyag-ik. Teḥṣiḍ tura mi zwin iɣallen, ula yessifeɣ deg ay aclim. Kečč, ur k-yejli waṭas deg wayen yenna ccix n lecyax. Degmi d-tesmektiḍ awal-is, deg tufiḍ tiririt i tuttra. Abɛaḍ yuɣ ittaɣ, abɛaḍ ittwaɣ, abɛaḍ ittraǧu tawaɣit-a. Tawaɣit ara yaɣen imcumen. Imcumen n wulawen leqqaqen, imcumen imedyazen, imcumen n at wawal, imcumen n wagad yugin tabarda, imcumen n wagad ur netteddu ɣef lhemm n wiyaḍ. Ayen riɣ mačči d awal, mi tenniḍ yeddem-it waḍu. Ayen riɣ mačči d uffal, amsised akka ma s-yeknu, ma s-yeknu. Ayen riɣ akken i t-urgaɣ, ur t-ttarzen ifassen. Ayen riɣ akken i t-urgaɣ, ur t-ttarzen ifassen. Am yiṭij mi ara d-yessaɣ, ur t-ssakadent wallen, wallen. Ayen riɣ ɣer i t-cubaɣ, ɣer i t-cubaɣ ur yelli. Ayen riɣ ɣer i t-cubaɣ, ɣer i t-cubaɣ ur yelli. Yezzi-yaɣ-d, yegguni-yaɣ, akken yiwen ur t-yeẓri, yiwen ur t-yeẓri. Ayen riɣ yiwen i d udem-is, tidet zeddigen am lekfen. Ayen riɣ yiwen i d udem-is, tidet zeddigen am lekfen. Meɛna tidet yeɣba yisem-is, ttaggaden-t yemdanen, yemdanen, yemdanen. Ihi, a win yesgunfan weḥd-s, terbiḍ imuyag-ik, Imi ḥṣiɣ d amedyaz i tent-iferrun, ticki xerbent xellent. Rriɣ-n asekkud d tamawt ɣer tsusmi-k, ḥṣiɣ deg-s i treddax tidet fi d-reɣlen wiyiḍ. Agad yettagmen deg uɣerbal, d wagad yekkaten aḍu s wukkim, yerna d kečč i ttwalin d ameslub, deffir tenyirt, tebrez tudert d iḍerfan. A win yesgunfan, iẓri tefkiḍ ar tizi, aɛrur, tezziḍ lɛebd-is. Nekk kubreɣ awal-ik, xas yugi ad yesru ɣef yiles. Nekk kubreɣ targit-ik, acku ḥṣiɣ-k teswinigeḍ, tesseḥsabeḍ, tettektiliḍ amezruy i wass-a, d wayen ara yaǧew uzekka deg wass-a. Terbiḍ imuyag-ik cenna, tuẓameḍ awal diɣ cenna, acku ma tenniḍ-d i tejmaɛt iɣedɣaden, s wawal-ik ara k-atraren, s wawal-ik ara k-rejmen, acku qeṭṭiɛ am tidet-nni kerhen. S wawal-ik ay amedyaz, ay amedyaz iḥemmlen weḥd-s, s wawal-ik ara k-ssiten ifeddixen d isegran. Yenna-yas Ccix Muḥend, irgazen am tjujtin, wa yeɛmer, wa d lxali. Maca, ass n wass-a, asekkud yeɛma-t wanguf. Kečč ur telliḍ d anguf, ur teṭṭseḍ deg uceqquf. Acku diɣ yenna-yas, ur ttqerrib iɛennuẓen, ur ttmeslay d wufliẓen, ur ttawa ɣer warẓaẓen, ammer ad k-ffẓen, yerna leḥbab-ik ad tt-qunẓen. Tilufa la ttɛeddint, tiyaḍ ad d-ttasent, tiqdimin ur frint, s tejdidin tteffrent, di tili la ttqewwint, d zzher-nneɣ i tettsent. D acu ad d-taf azekka tsutwin d-ittlalen, ccɣel mi t-id-nebda ad yeffeɣ anda nniḍen, nekkat da nrennu da, ntezzi-d d ilmawen. Aẓeṭṭa d-nessuli, asmi nettellem timsal, yulwa ḥesb-it yeɣli, la kennunt tsulal, d acu ad yexdem yelli i tragla mi ara tmal, s wacu ad nqabel ccetwa, timucuha ssusment, amek ad teḥmu tesga, ma tiɣummar ceqqent, mi nruḥ ad nxiḍ tama, snat ad qqersent. Anef-iyi a yemma, awal-im d ameqqran, lukan kan d tagella ad tt-id-nekkes i yiḍan, d taberniṭ tiyita, wwḍen lsas iɣisan, iwumi tisigar ara d-neddem s kennu, ad nettnaɣ akked nnger, tawant ur ɣ-teddu, mi nettazzal ad d-nemgar, tewwi-aɣ-d ad nessuɣu. Tilufa la ttɛeddint, nekk aql-i da qqimeɣ. Tijdidin, tiqdimin, s ulac ad ttqabaleɣ. La ttaruɣ tizlatin ɣef ula d ssixfa. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Win yerban imuyag-is, tiɣemmar-is ɣef tgecrar-is, udem-is iwehha-t ar tizi f id-tebrek tagut, amul-is f id-yebrek isegli, aɛrur-is iwehha-t ar weɣrab n tejmaɛt, deg fukkent tmira d isefra, deg fukken yinzan d yizlan, deg ur d-yeqqim yenna-yi baba cfiɣ-as. Deg tensa temsirt usefru, deg tensa temsirt n teqbaylit, deg tensa ṭṭelqa n tutlayt n lejdud. Yennejbad wawal, yennejbad wawal, yuɣal d timussa. D awal deg ččenčunen yidrimen, tajmaɛt deg teswiḍ ayen yeswa lǧib-ik. Ihi, kečč terbiḍ imuyag-ik, wid ur neswi anda teswa tmusni neɣ anda terzen tsusmi, wid-nni lhan-d d weɛrur-ik, acku yuɣal usekkud ɣer cilmun, ma d ttmer yendel, mačči am tallit-nni iwumi d-tecfiḍ. Tallit deg yella yizem d izem, xas nneṣlen-as wacciwen. Tallit deg yeqqim umcic d amcic, xas yufa-d iman-is gar yizmawen. Ihi ma terbiḍ imuyag-ik, cenna. Cenna, acku teḥḍer-d, teḥḍer-d teswiɛt deg ara nsif, ad nwali win yettun ad d-yemmekti. Ihi ma terbiḍ imuyag-ik, cenna. Cenna acku tḥeḍreḍ i kra deg-neɣ iwerken d azal iruḥ, yedda deg yiḍelli. Kra din nemḍel-it, ur s-ngi limara, ur s-ngi ccahed akken ad t-id-afen ineggura. Kra din i ɣ-yellan d iseɣ, nerra-t deg umḍiq, deg umḍiq n yihwah. Zik, win ten-yesɛan deg udrar ur yettagad ara deg uzaɣar. Zik-nni neqqar: "A Rebbi, ssuget ayetma, tgeḍ amur-iw gar-asen." Zik-nni neqqar: "Ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wi ara t-yewten." Tura nuɣal akk d iqerdacen, wa ixebbec wa. Zik, xas ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wi ara t-yewten. Zik yettcicbiḥ uzelmaḍ s utfus. Ass-a, waqila d izelmaḍen akk, ur yelli wara icebḥen s wayeḍ. Ass-a, win yufan aɣrum, izzenz adrum. Ass-a, gma mi s-fkan taɣurfet, igna-yi-d tabenɛemmet, neɣ yerra-yi-d azaglu ɣef tayet. Ihi cenna ma terbiḍ imuyag-ik, cenna ma teqqimeḍ weḥd-k, cenna ma txaḍeḍ imi-k, cenna ma terreẓ tiṭ-ik, yerreẓ usekkud-ik. I tmurt deg uɣalen, deg uɣalen yergazen, yergazen d ismawen, deg uɣalen yismawen d irgazen, teswiḍ kan i yeswa lǧib-ik. I tmurt deg uɣen awriɛ wagad, mi tezwar teggra, tezwar-asen iḍelli s tiḥerci, teggra-yasen ass-a s tkerkas. Ma d kečč, uẓum awal. Acku ma tenniḍ-d lḥeqq, ad tefkeḍ lḥeqq. Acku diɣ yenna-yas Ccix Muḥend Necfa: "Ay ul-iw, ad tneggḥeḍ ternuḍ, wi tesɛiḍ deg gma-k wis sin, bexlaf wi k-ittḥariden, issuget-ak deg tuḥsifin, mi tbeddeḍ medden akk inek, ma teɣliḍ ḥedd ur k-issin." Ay ul-iw, ad tneggḥeḍ maḍi, leḥbab-ik d iɣedɣaden, zdat-k qqaren-ak izem, deffir-k cudden-ak lekfen, aqumṣu deg iɛdawen-ik i ten-id-iweṣṣan d atmaten. Ihi, yufa-k wul umedyaz, win yerban imuyag-is, yefren iɣimi d ṛṛay-is. Cenna, acku win yegnen i temda, ad d-yaf lǧiran-is d igra. Acku ma tcerkeḍ ssuq d yiḍan, akalin isellufen. Acku ma tesxelḍeḍ alim-ik d yir alim, ad t-ččen yir izgaren. Ihi, imi ur telliḍ deg wid yettaken lemqud am zimer, teḥsiḍ rreḥba irhaten, ad tceḍḥeḍ neɣ ad teqqimeḍ weḥd-k. Rbu imuyag-ik, teswingeḍ i wawal imedyazen. Rbu imuyag-ik, terzuḍ ɣer wanda ilul uẓar-ik. Rbu imuyag-ik, tegreḍ tamawt i zzman iserrun, ineǧǧer deg-neɣ am tgersimt. Ussan serrun, nettat tserru, tenǧer ulawen-nneɣ, allaɣen-nneɣ, d lǧettat-nneɣ. Tafekka n ddunit ad teqqim ɣef ddunit. Amarezg n win d-yeǧǧan iseɣ. Iseɣ ula deg tsusmi. Tasusmi yettkukrun aldun iɣedɣaden. Ihi, rbu imuyag-ik, qqimeḍ kečč d ṛṛay-ik, yal wa ixef-is deg tcacit-is. Rbu imuyag-ik, tiɣemmar-ik ɣer tgecrar-ik, tezmuzgteḍ, zmuzget i uneɣrim ineɣrimen, izegren ddunit ɣef yifer usefru. Aḥlil a bnadem iṭarfen, d kečč i iḍeɛfen, ttferriǧen akk deg ufernas. D win fi lkerɛin regglen, zun nutni cetlen, bexlaf wi llan d axnanas. Mi swaɛen, ad fken isaffen, ur yurad mi tkefnen, ad ruḥen, ad ṣebbren tarwa-s. Tura twala-d ilexxaxen, d nutni i yettḍebbiren, lqern-agi rebḥen fell-as. Tasuɣt n lɛerc d tzizwa tidak i yumren tafsut, tidak i yumren tafsut. Ass-a nkecm-it tnulya, tewwet-as tala ar tewwurt, tewwet-as tala ar tewwurt. Ma ttruɣ f lɛerc d tzizwa tidak i yumren tafsut, tidak i yumren tafsut. Ass-a tkecm-it tnulya, tewwet-as tala ar tewwurt, tewwet-as tala ar tewwurt. Iggul wedrar yenfa, aha la la, yeqqel uɣrib ar tmurt. Iggul wedrar yenfa, aha la la, yeqqel uɣrib ar tmurt. Teɣrib lɛerc d tzizwa anida yegri isulas, anida yegri isulas. Acḥal yekcem di lfetna yeǧǧan azgen di tarwa-s, yeǧǧan azgen di tarwa-s. Teɣrib lɛerc d tzizwa anida yegri isulas, anida yegri isulas. Acḥal yekcem di lfetna yeǧǧan azgen di tarwa-s, yeǧǧan azgen di tarwa-s. Ur s-qqar yefka layla, aha la la, ma yesserḥuy di ssuq-as. Ur s-qqar yefka layla, Alamma yesserḥ uydi s uqas, useqqer yefka mayna. Alamma yesserḥ uydi s uqas. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Nekk yid-k a win yerban imuyag-is, ar daxel ay ul, ar daxel ma nerra asekkud. Mi gnen medden, nekni nuki. Inigan-ik d itran, wid-iw d aggur n tziri, d waktayen n wayen akk yejlan. Mi ukin medden, nekni ar lḥebs seg iḍelli. Iḍelli, mi werɛad mmuten akk yizmawen i d-nɣerrem s yismawen. Iḍelli, imi werɛad tekcim tnulya tiɣrasin-nneɣ, yal taddart am teɣrast, wanag ass-a, taneqlet inegren teǧǧ-d agersal deg umḍiq-is. Wanag ass-a, taneqlet iqquren teǧǧ-d aqajdar, ur iɣerrem ḥedd taneqlet s tayeḍ. Ihi, sgunfu, terbuḍ imuyag-ik, tiɣemmar-ik ar tgecrar-ik. D ayen i k-id-iṣaḥen. Ɣur-k kan ma twaliḍ d acu ara d-yekken deffir udrar. Acku amedyaz iẓra almi d anda iɣewsa wul-is, almi d anda tluɣ tala n tmurt-is, almi d anda i tt-tuɣ tessirt n yeryac. D amedyaz iḥṣa tuẓa tfida ar yiɣes. Ihi swineg, swineg targuḍ, cwi imi tzemreḍ ad targuḍ, imi meqqar k-id-tṣaḥ targit, imi k-id-tṣaḥ targit ad tɣermeḍ yis tirgin s yerɣa wul-ik, imi k-id-tṣaḥ targit ad tessirdeḍ yis imeṭṭawen, imeṭṭawen af yiḍelli d wass-a d uzekka ur yeḍmin ḥedd. Ihi rbu imuyag-ik, tegreḍ tamawt ar yiman imenza yennan uqbel ad ǧǧen tamurt i uɣurar d waḍu. Kkes meqqar udɣu s usefru n Si Muḥ Umḥend, yezgren tabenɛemmet, yezgren taḥbanaṭ n ddunit af afriw n usefru. Deg Misina, ufiɣ-n ibuɛmaren, zzin ttemcawaren, ttgallan deg at ttmaq. Ɛewwlen i lbaz ad t-ɣeḍmen, bu lḥelqa iḍewren, yettiẓẓifen am ujewwaq, yuɣal uqelmun s iḍarren, a lwexda yeṣṣaren, mi teɣliḍ a lbaz armaq. Mugreɣ-d rrbeḥ yenfa, innejla deg tmurt-a, ur trarent wid ur nuklal. Tnulfa-d kra n zerriɛa, rebḥen s leḥzaza, zwaren sya d rmiḥlal. Lefḥel iwḥel di tarma, icud mxalfa, ɛelqlen isegras yeɣyal. Ihi, ur whem, ur ssewham, ur sqec, ur ssexxac. Ma tufiḍ ḥedd yerba imuyag-is, teḥṣiḍ iɣusa wul-is. Ma tufiḍ ḥedd iger tamart-is i tdukam-is, teḥṣiḍ tergagi tasa-s. Tter-iyi-d ad k-ttreɣ, ay amedyaz. Ma tufiḍ-d ur ttellint tɣemdin imi. Ma tufiḍ-d ur d-ittnunnut wawal ɣef yiles. Ul d-ittawin asefru deg ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ d-ittawin awal imezwura ɣer yiles. Ttun-t yeqliben. Iqliben ttun kra din. Ur ḥṣin ansi d-kkan, ur ḥṣin anda tteddun. Iqliben yettun ansi d-frurin. Ur nban dihin, ur nban nda. Sɛerqen-aɣ abrid ar tuɣalin, ar wanda ɣ-teɣli timiḍ. Sɛerqen-aɣ abrid ar tuɣalin, ar wanda tendeh yemma-tneɣ. Sɛerqen-aɣ abrid ar tuɣalin, ar irebbi n yemma-tneɣ. Ma tettareḍ-iyi, ad k-iniɣ nekk ǧunbeɣ, qqimeɣ weḥd-i. Ad k-id-smektiɣ, ad k-id-smektiɣ ɣef yiseɣ n wedrar n lɛezz. Nezdeɣ, kni s widak yecfan, yecfan ɣef yiḍelli. Iḍelli i k-id-ssen lesrar n at zik. Iḍelli i yexmet yisem-nneɣ, i texmet tilelli-nneɣ, i yexmet usirem-nneɣ. Yettraǧu, yedduri, ahat yiwen wass ad thellel tefsut. Ma d ass-agi, Iḍelli, iḍelli yezdeɣ weḥd-s. Ass-agi yezdeɣ weḥd-s. Azekka, azekka yettazzal gar-asen. Ur yeẓri ad d-yeṭṭef deg yiḍelli, neɣ ad d-yeṭṭef deg wass-a, neɣ ad d-iffeɣ d awetri, ur yelli deg yiḍelli, ur yelli deg wass-a. Amerri tettnuzu leɛma, ad aɣ lgelba, ad tesmir-aɣ i wallen, ad tesmir-aɣ i wallen. Mer tettnuzu tiɛubja, s rxa di ssuma, di tḥanut ad teǧǧ akken, di tḥanut ad teǧǧ akken. Mer tettnuzu tirugza neɣ lefhama, wissen aɣyul ma d-yaɣ kra, ṛṛay-inu, ṛṛay-inu. Amer i ẓriɣ anda k-afeɣ, din ara k-anfeɣ, ay ass fell-i derɣalen, ay ass fell-i derɣalen. Amer i ẓriɣ anda ara mmteɣ, yili ass ḍewreɣ, ad mmten wid yuklalen, ad mmten wid yuklalen. Amer i ẓriɣ anda ara rkuɣ asma meḍleɣ, ad taǧreḍ izuliɣen, ṛṛay-inu, ṛṛay-inu. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Ihi, a win i yi-d-yufan rbiɣ imuyag-iw, smeglizeɣ s wallen, tamuɣli i tizi akkin. Ɣur-k anda s-teqqareḍ nesleb, ma kkseɣ-ak tadimt i tesraft, ad twaliḍ i yessebleɛ wul aɛekkam, ad twaliḍ i yessed werwiḥ, almi idemmek ula anda yernu. Ma tetterḍ-iyi-d, ad k-d-alseɣ awal n Ccix Muḥend i s-yennan: d ul-iw amdan iɛeffu, yettaǧǧa aṭas deg lḥeqq-is, yettak llzem amseḍru, akken dɣa ixeddem wukyis, anguf ar t-id-yerr lḥiḍ, i d-yettaki d yiman-is. Neɣ ma seg wul i yi-d-tettreḍ, ad k-kkseɣ asergel i yimi. Imi yuẓamen awal i tmurt, i teɣli tfaliḥt deg lmizan. Ad ak-d-alseɣ awal n Yusef Uqasi. Ini-yi a bab n tgelda, d kečč skud i teddreḍ ṛṛas. Ma lluẓeɣ ad ẓemmḍeɣ agus, ur znuzuɣ tagmat-iw i rxas, a taɣrast yellan d tilemt, ma zemreɣ ad medḥeɣ fell-as, a win d-yufrurin deg uẓar, xas weḥd-i, ar d-dduɣ d tama-s. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Ihi, a win ittɣiman weḥd-s, trebbuḍ imuyag-ik, tettjellibeḍ ar daxel n yiman-ik, ar ubuḍ n tudert-ik, tudert-ik iɛeddan. Smekti-yi-d neɣ ad k-id-smektiɣ taqbaylit i ɣ-id-yeggran am yiɣed deffir tmes, neɣ am ccib deffir temẓi. Ihi, a wid yesmuzguten i tala yeswedwiden, ma din i yettqeggil wul-nwen, ma ar teqdimin i d-tettagmem, a wid ismuzguten i win yerban imuyag-is, ismegliz s wallen-is, ittraǧu d acu ara d-yekken deffir udrar. Ihi, ma d ul-iw, tter-it, ma d ul-ik ad t-ttreɣ. Nemḥukk tiwenziwin, nettemcabi, mel-iyi neɣ ad ak-mleɣ. Nekk tamuli ar d ak-mleɣ. Ayen yezwin tafekka, ayen yeǧǧan kan aglim izdi iɣsan. Ma s wul-ik i yi-d-tettreḍ, nekk diɣ ad dluɣ ɣef wul d-yessemɣin tamart, ul ansi yekk ufus ad tt-icrew. Din ad k-id-agmeɣ awal s wawal, awal d amecṭuḥ, ɣef tid yeǧǧan ccwami ama deg wul ama deg ccfawat n wayen akk izrin ur d-ittnunnut. Ula deg umeslay d-ǧǧan imenza, nettu taqbaylit, ttun yeqliben d acu ara d-afen wiyaḍ deffir-sen. Iqliben nettu, nekni neggugem, mi t-nenna yeddem-it waḍu. Ihi, a win ittɣiman weḥd-s yerbu imuyag-is, a win imi d-inna wul-is, qqim weḥd-k, neɣ ddu d useɛdi, ddu d lǧid neɣ qqim d awḥid, D ay twalaḍ ayen walaɣ, d ayen walaɣ ayen tettwaliḍ, d ayen nwala i d-ittekken deffir wedrar, d ayen nwala yeqleb umgar ar wayen d-yeǧǧa yiger. Iger yettarew, amgar yettḥuccu. Tiẓgi teggar-d iqulaf, times tessaɣay aḥeǧǧaǧu. D acu ara d-yaf uzekka deg wayen i ɣ-igan d nekkni? D acu ara d-yaf uzekka d wayen i ɣ-ilan d akeǧǧud deg yidles, d akeǧǧud n tutlayt, d akeǧǧud n timanit-nneɣ? Ma d ayen ttwaliɣ ay din twalaḍ, ugadeɣ ad agadeɣ. Ugadeɣ iger yečča zzeriɛa. Kra ɣ-igan isem, yuɣal fell-as rrdim. Kra ɣ-igan isem, yuɣal d awal kan, tuɣal fell-as teblaḍt semmḍen. Ihi, anef-iyi ad rbuɣ imuyag-iw, ad cewqeɣ nekk d umezruy izedɣen ul-iw, ad cewqeɣ nekk d imedyazen d-iǧǧan awal. Tadyant la xeddmen lecyaq, yewwi-ten wesyaq, yerna ad ten-ittcawaren. Tadyant-nneɣ ḥedd ma tt-yensax, yewwi-d ad tt-werrax, ad nesseḥḍar ula d imɣaren. Yuɣal ddheb ɣer lewsax, iṭij la ifsax, ǧǧan akk aẓar la ttciṭṭinen. Asefru ad t-refdeɣ s nnehta, aṭas ay nwala negguma kan ad d-nessenɛet. Lweqt deg i tluɣ akk lbenna, lbidɛa tejra, kul wa d lkid-s iɣellet. Jeddlen-as udem i tmurt-a, zeɛma ɣran deg ssuna, ttakren akk medden s laxert. Tecɛel tmes deg idurar, ur teǧǧi ula d azaɣar. D aɛdaw i tt-id-ikecmen, tamurt yellan teɛmer. Teqqel alammi texṣer, tenza tarwa-s ɛzizen, tenza tarwa-s ɛzizen. Aɛdaw yewweḍ-d ɣer tudrin, yesserɣ tizemrin, zlan argaz tameṭṭut, mmi-s iqḍeɛ-it baba-s, deg idurar yuɣwas, yeggul ar d ad d-yerr tamurt, yewwi-d aɛdaw lḥaṛa-s, i wakken ad ɛettben yemma-s, ma yella ad tt-yemneɛ di lmut, ma yella ad tt-yemneɛ di lmut. Mmi-s deg udrar yesla, mi yendeh yenna, ayetma ma ad yi-tɛiwnem, aɛdaw yezzi-d lḥara, teḍra d yemma, anwa i mmuteɣ dayen, atmaten-iw uzzlen-d merra, zegren-d akk tiregwa, tarwiḥt ɛzizen ad tt-ɛetqen, tarwiḥt ɛzizen ad tt-ɛetqen. Wwḍen-d ɣer taddart lefjer, i wakken ad iẓer acu lexbar yellan. Mi yufa yemma-s tedder, d baba-s yeffer, yeddem tafrut qeṭṭiɛen, yewwi-tt ar yiri n yiɣẓer, tettwali yemma-s teḥḍer, yezla ttrunt-d wallen, yezla ttrunt-d wallen. yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Tanemmirt i Buɛlam Rabia, tellam-d d Tala n yizlan, ttiɛad yid-wen ddurt i teddun, yal ttlata, ur tettut ara si 6 alma d 7, srid si Radyu Tizi Uzzu. Tanemmirt i Buɛlam. Tanemmirt a Zira, tanemmirt i kra d-yeqqimen yid-neɣ ar yini n Tala n yizlan. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit ddurt i teddun, ma irad weḥnin. Ayen i d-iskan ɣef ṛṛuḥ, mačči d awal afessas, deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. Ayen i d-iskan ɣef ṛṛuḥ, mačči d awal afessas, deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. I d-yettmaɛin ɣer tissas, ma rriɣ-t deg mun leǧruḥ, ma yeffeɣ-d yettruẓ tuɣmas. Yiwwas lmeɣ-t amsaru, semtutleɣ-t-id deg ucewwiq, cewqeɣ-t-id tasa-w tru. Yiwwas lmeɣ-t amsaru, semtutleɣ-t-id deg ucewwiq, cewqeɣ-t-id tasa-w tru. Asteqsi yeqqlen d asefru, ma deg tidet yiwen ur t-ilḥiq. Ad d-iniɣ awal-iw, ula d ifrax ad s-d-slen, idles ayetma iraq. Ad d-iniɣ awal-iw, ula d ifrax ad s-d-slen, idles ayetma iraq. Tidi tettazzal d isaffen, d aman ara d-yemɣi lḥeqq, ad d-yeɣli ṣṣwab qessiḥen. Ay aɛessas n tẓuri, aɛessas n tẓuri, ttxil-k efk-iyi agazu. Ay aɛessas n tẓuri, aɛessas n tẓuri, ttxil-k efk-iyi agazu. Ma yella ur t-id-tefkiḍ ara, ma ur t-id-tefkiḍ ara, Tameddit s ukaju. Akka i tebɣam ad d-nemmekti tiqdimin. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia.